Tiup bang. Hah? Tiup bang. Wah iya loro ya. Aku tuh gue lupa ya nih. Ini oh apa ini? Ada aja. Ada aja ini. Ada. Tiup langsung pekar. Langsung berapa Yang mana? Ini pakai ini pakai. Pemburu talalet. Ini yang ada duitnya. Awas kiri. Ini ekornya lari ini ke kiri. Ekornya lari ke kiri nih. Barbu. Barbu Pak. Rumah sakit. Ini ada penumpang lagi ya teman-teman ya. Kasih kali. Kita jemput lagi penumpang di daerah mana ini ya? Dekat RSUD Sleman. Di daerah Denggung ini. Nah, ini kalau masuk ke sana ke Cebongan ya, teman-teman ya. Terus kita cek depan itu. Ada belakang pantrok ada orang berdiri. Pantrok. Sumpah. Sebut lagi penumpang. Oke. Rolas tau, 17 rolas. Bisa mah mundur meneh ngopo iki? Bisnya ini mau kemana ini? Kena truk macet dulu boleh. Template. Pada bantu apa kau, Bro? Bapaknya Dom Jos nih, ambil video nih. Macet jalanannya.
Nggak masuk terminal, Pak? Habisnya penumpangnya dan garasi. Oh, udah di garasi. Halo. Ambulan, Bang. Kasih kesempatan. Wah, ini abangnya ini top markotop nih, ngasih kesempatan ambulan untuk lewat. Tunggu Bang Isam. Ya. Jadi begini ya teman-teman ya, kalau ada ambulan kita melihat dari di belakang kita itu ada ambulan, kita kasih kesempatan untuk menyalip, untuk mendahului dulu, karena bagaimanapun kalau ambulan itu urgent ya, dan memang harus segera sampai ke rumah sakit. Jadi nggak ada salahnya kita berikan kesempatan, kita mikir sebentar, paling barangkali cuma 1 menit ya. Nanti kalau udah mendahului kita balik lagi ke jalur kita. Mantap banget lah pokoknya driver 2 LS 221 ini ya, karena memberi kesempatan juga untuk ambulan tadi. Sehat-sehat abangku. Oke ya teman-teman ya, kita balik lagi ke Pulau LS Yogyakarta. Nanti pokoknya lanjut lagi, tetap panteng terus di channel Rafa Park Family. Tetap semangat, jangan lupa sholat, berbagi dan berkarya dari kota Yogyakarta, berhati nyaman, Poras. Karo. Kapan Pak neng Medan? Oh, mau berangkat kemana? Kabanjai. Oh, Jeruk. Ini baca ini apa bahasanya ini, emisi tambah tuama ini loh. Nanti aku minta jalannya mau masuk kanan ya. Ya, mau belok kanan masalahnya. Kan kita bisa minta jalan, Pak. Yang penting kita kan ngomongnya basa-basi. Iya. Yuk, kanan. Nah, kita kan jadi dapat jalan. Lagi. Berarti lewat sini kita. Ya, lewat sini aja. Lewat jalan baru. Terima kasih ya untuk abangnya yang bawa truk tadi ya. Semoga abangnya sehat-sehat dan semoga lancar selamat sampai Medan ya. Itu tadi mau ke Medan tadi itu ya. Wes, terima kasih. Selamat siang.